My good Mastura and My Ilocanang good Mastura. Mastura. Tuloy sisi. My good Mastura. O Angelo, apay di ka pa yung nagsukat o kislam ang niya orasin na eh. Apay pa panon kami. Dubing ko taon pasok. Karo tawag ni Kwa Mastura Lorenzo. Naa, tunging tumawag di rabi kanyak ni Mastorak Angelo. Bahala ka. Anong damada ni Mastor Bratan, agsuntukin yata. Tama ka man ito Kalimera, yun. Erwin. Busy nagtotawag na Kalimera, son. Angelo. Damdama. Angelo, Ay apo. Yati o Tinakanak si ko dyan Taiwan. Ang change tatandang your ito clothes. gising. Kalimera Mastura Bastoli. Permine amigo spiti change my clothes. Kalimera, Mastura. Good morning. Tudol yatora. Angelo, Tilio Sisi. Yala Pame Ligo. Solina, espase mo ano.